a loŋ ko ye too, i kontoŋ mu Sankare le ti. Fo Sankareyaa ye ite dewu le baŋ? Muŋ ne ye a tinna i maŋ lafi moolu ye a fo ite mu Sankare le ti? Nte te a fo la i ye boss, bii journalistolu miŋ ka i dogo dogo i ka a fo i ye boss, wo mu wolu la haajoo ti, wo nte nte la haajoo ti. Nte moo wo moo, m be kumandi la i too le la, niŋ a naata dookuwo la. Niŋ m benta suwo kono, niŋ kotooyaa be jee n ko i kotoo, niŋ onkuluyaa be jee n ko i onkulu, niŋ kuu doo be jee n ko i ɲiŋ. Bari niŋ a naata dookuwo la, muŋ ne ye a tinna m be a fo la i ye baabaa, muŋ ne ye a tinna m be a fo la i ye boss, muŋ ne ye a tinna m be a fo la i ye kaari niŋ kaari teŋ? Ali ŋa faŋ waroo talaa, ali maŋ ke feŋ na feŋ ti, ali kana ali faŋo wara. Ali ko m buka feŋ verify. Ite, you are the government spokesperson. Niŋ i ye minister samba dulaalu to, i ye rajoo doolu segregate, muŋ ne ye a tinna n te a fo la? Anduŋ niŋ m be wo fo la, m be ite le foloo ɲininkaa la. M be i foloo le ɲininkaa la. Ŋa i ɲininkaa, i ka a fo n ye ko, haa, wo mu kuluubaliyaa le ti. Niŋ ntolu ŋa n joo, moolu te ite taa je la, i be ntolu le taa je la, bari ntolu te n joo la i la ka a fo ite be teŋ ne, i be teŋ ne, ɲiŋ niŋ ɲiŋ, hani ntelu te wo ke la. Bari miŋ importanta wo lemu ɲiŋ ti ko, moolu horoma, moolu ye i horoma. Niŋ i maŋ moolu horoma, it's a two-way thing. I be moolu horoma la le, moolu ye i horoma. Hani peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye ite ke jee from nowhere. From nowhere. Wo ye moolu horoma le. Because niŋ n ko a ye Adama, a buka a fo n ye ali la wo mu kuluubaliyaa le ti. Niŋ n ko a ye Barrow, a buka a fo n ye ali la wo mu kuluubaliyaa le ti. Bari muŋ ne ye a tinna Ibrahima G. Sankare, ite be a fo la nte ye kuluubaliyaa loŋ? Nte ŋa diŋolu miŋ soto, ite maŋ wolu soto, Ala la mansabaayaa to. Anduŋ i maŋ kummaayaa, i maŋ important. Muŋ ne ye i kummaayandi, muŋ ne ye i importanndi? Fo i ye a taa i ko haa, Ibrahima G. Sankare, wo lemu government spokesperson. Niŋ a meeta i la ɲiŋ waramba baalu, i be kuu faa kuu faa la. Ite fee moo bee ɲanta a fo la ite le boss. Nte si a fo ite ye boss. Are you my boss? You are not. And I will not call you honorable because you are not an honorable. I will not call you His Excellency, wo title te i bulu. Ali ŋa n faŋolu jii. Ibrahima G. Sankare is too big. Ibrahima G. Sankare is too pompous. Ibrahima G. Sankare, you know, a la faŋ waroo wara baata. Nte nene maŋ wo moyi Gambia la, wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo ye nte jaakali faa, wo le ye a tinna n naata live. M be live wo la. Bari n ko fo ŋa naa live ŋa ɲiŋ fo. Je, Sankare, hello, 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 jumaa loŋ? Nte loŋ Pa Modou Bojang. Sankare loŋ baŋ? Haa, Pa Modou, Sankare loŋ. Bari i ye a loŋ, i la kuwo doolu bi jee, wolu mu kuluubaliyaa le ti. Fo i maŋ n too loŋ? Muŋ ne ye a tinna i ka a fo n ye Sankare? I lafita le ŋa a fo i ko Ibrahima. Ŋa a miira niŋ n ko Ibrahima, wo le faŋo ɲanta ke la kuluubaliyaa ti. Because ŋa i kumandi i too le la. Bari n ko Sankare, wo mu i kontoŋo le ti. Teacher miŋ ye ite karandi, i ka a fo a ye ɲaadii le? Ŋa a miira i ka a fo a ye le, ɲiŋ mu Juuf le ti, ɲiŋ doo mu fenke le ti, ɲiŋ doo mu fenke le ti, i kontoŋo. Bari ite maŋ taa daa wo daa, i maŋ feŋ soto mansakundaa. Ibrahima Silla la palaasoo i ye a ɲini fo i bataata, i maŋ a soto. Kuyini Jammeh naata, ɲiŋ palaasi kiliŋo i be lafiriŋ ɲiŋ doroŋ ne la, because i niŋ ntolu ye a kacaa le, and we have the evidence. I niŋ ŋa miŋ kacaa. So i te ɲiŋ palaasoolu soto la, because you are pompous, you know, you are big, faŋ yitandiyo diyaata i ye, i ye i faŋ futandi dulaa to, i te daamiŋ. You are only a government spokesperson. And that government spokesperson, i niŋ ntolu le ɲanta ka kacaa. Mansakundaa ye ɲiŋ ne ke, ŋa criticism ke jee. I ye naa i ye n call, i ye naa i ye sii rajoo to, i ye a bondi n ɲe ɲoo to. Bari a jiibee Birikamankoolu, ɲiŋ rajoo bi jaŋ. Ate Sankare le ka taa ka a fo Pa Modou ko a bee be mooneŋo laa la rajoo to. Sehu Mballow naata jaŋ ne a ye i counter, a siita jaŋ ne a ye programoo ke moo maŋ a neŋ. Ousman Sow naata jaŋ ne a ye i counter, a siita jaŋ ne a ye programoo ke moo maŋ a neŋ. Ibrahima Silla the same, others the same. Saayiŋ ite kiliŋ, a munta niŋ ite kiliŋ naata rajoo to le Pa Modou ka ite neŋ. Nte maŋ ite loŋ faŋ. Niŋ a maŋ ke government spokesperson yaa ti, n maŋ i loŋ, n nene maŋ i loŋ diaspora. Bari ali ŋa n faŋo jii. Ɲiŋ mu duniyaa palaasoo le ti. Duniyaa palaasoo duŋ, taa niŋ naa loŋ. Bii ite le bi jee, sooma doo le be tara la jee. Kunuŋ Yaya Jammeh ka a fo n ɲe le, n be tara la jaŋ ne for billion years. Less than 30 years, Yaya Jammeh bota jaŋ, moo doo le bi jaŋ. Bii ite be ɲiŋ government spokesperson yaa miŋ na, i si i warakasi noo jee le, i ye nte ke jee walla i ye doo ke jee walla i ye doo fanaŋ ke jee minnu lafita a la. So ali ŋa n faŋo jii, Ibrahima Sankare. I te ntolu intimidate noo la. Yaya Jammeh ye ntolu intimidate le, ntelu niŋ ite bee. I kee kulaa, aniŋ nte kee kulaa, m bee ŋa bankoo bula le m borita. Ŋa Gambiyanoolu tu ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo Gambiyanolu ŋa miŋ tu ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a kata, i ye katoo ke fo i ye Yaya Jammeh bondi. Ite murunta naŋ America from your silver corner. I naata naŋ jaŋ, fo i ye a miira i be jutu noo la wo Gambiyanolu la le, a ye ite wati. Ite maŋ kele ke, i maŋ tuusu ke, i naata i palaasoo bee soto. Very pompous. Very, very pompous. I ka a fo nte Keba Bai ko Pa Modou, i maŋ kuu loŋ. I ka a fo nte le ye Sankare. Anduŋ, n ko n be diyaamu la doroŋ a ye telefonoo faŋ tuloo koto. Is that you call government spokesperson? Is that you call government spokesperson? Di better Barrow ye ite bondi, or ite le ka kuwolu bee duŋ ɲoo to?